I vekpi in a damkim ciat ding nang lamen ning. Tuni in a nungta thuman thutakte khatvei sin kik thei ding hi mah in a masa pen in na vekpi tungah Topa'n thupha hong pia ta hen. Hun nunung tungta i cih tak ciangin a Topa Jesu hong pai kik ding hun nai mahmah ta hi manin a Topa thu le la tualbual ngiat in i innkuan, i khuapih tuipihte nihveina hong pai kik tak ciang ama i sen buhlomte i hih theih nang, ama i hong piak gupkhiatna i vekpi a i ngah theih nang i kigin ding a thupit mahmah na thute i theih khitsa mah bangin tuni in a zong Topa thugil thutakte sinkhawm ding hi hang. Tuni a sin ding thu pen bang thu tawh kisai hiam cih leh nung nipi a a zom hi in a, Pasian ciaptehna le sapi ciaptehna khen nihna hi. Hih pen thupi mahmah hi. Leitungah i ngaihsut ding, i theih ding a bang hiam cih leh Topa hong pai tak ciang ciaptehna nih bek om ding hi. Satan ciaptehna maw, ei kei leh Topa ciaptehna maw cih thu nih bek om ding hi manin a tuni in a kiging kholsa in a lungsim kongkhakte hong in pawlpi vai khawng, ko pawlpi hong cihna hi, ei kei zong tuate tuate hong cihna hi ci lo in a Topa thu sungah thuk lut ngiat in a Topa thute i vekpi a sinkhawm ding hong zawn nuam ing. I sin ding thu tawh kisai in Topa kammal koi tak kimu thei hiam cih leh Mangmuhna lian 13 tang 10na kimu thei hi. Sal in a pai ding, a kikhensat mite sal mah in pai ding a, namsau in thah dingin a kikhensat mite namsau mah tawh kithat ding hi. Tua ahih manin Pasian mite in upna le thuakzawhna kisam hi. Pasian mite upna le thuakzawhna kisam hi cih pen Lai Siangtho sungah tuni in telsak ahi hi. I nuntakna ah dawimangpa i hong paipihna lam i zuih khak leh dawimangpa kiangah tung ding. Pasian i hong tonpihna lampi ah zui ding maw, dawimangpa lampi zui cih nam nih bek om hi manin a, leitungah hoih taka ngaihsutna Lai Siangtho sungah Pasian mite dingin a Topa in a bang lampi teng sialsak hiam cih pen en toto ding hi hang. Leitung buppi thuman taisanna hong om ding hi cih pen Lai Siangtho sungah Mangmuhna khawng, Daniel khawng, sawltak Paul mahmah in zong gen ahi hi. Hih leitung buppi thuman taisanna cih pen Mangmuhna sungah siangtaka hong gen a, bang hanga mi tampi takte in a hih banga leitung buppi liangin a hih thuman kitaisan ding hiam cih leh, nidanga a om khinsa ahi political le religious powers i cih biakna le gam ukte kipawlna hangin mi tampi takte in teel ding dang nei nawn lo. Nek le dawn, silh le tente hong haksa ding, tak ciang i nuntak zia khua sungah kiom thei nawn lo ding. Tuate hangin eite in i teel loh phamawh, i upnate neu in hong bei semsem dongin Satan hong khem ding hi manin, hih khemna sungah leitung bup in thuman taisanna hong om ding a, tua takah dawimangpa deih ahi biakpiakna pen hong biasak ding hi cih tuni in a i theih masak ding thupi mahmah hi. Leitung ukte le Satan in hong lak ahi ama biakna a zui mite pen mark ci-in a ciaptehna om ding hi cih pen i theihsa hi. Topa Jesu nihveina hong pai tak ciang mihingte in a khen nih om ding. Topa ciaptehna a neite le Satan ciaptehna a neite hi. Pasian ciaptehna a neite pen Satan ciaptehna a neite mudah ding a, thahna dongin a amaute leitung mong dongin a beng a thah sawm ding hi cih pen Lai Siangtho sung kimu thei hi. Tua manin tuni in a i theih ding thu a bang hiam cih leh, hih Mangmuhna sungah sapi ciaptehna le Pasian ciaptehna cih i gengen thute pen koi banga hong piang ding a, koi bangin tel thei ding hiam cih pen thupi mahmah. Pasian in nang hong ciamteh ding hiam, nang nuntak dan, Pasian na up dan tawh kisai in Topa nang hong ciamteh ding ahih manin, hih thu tawh kisai pen hoih takin a ngaihsun in Topa sungah i tualbual ding pen kisam mahmah hi. Hih takah The Road to Apostasy ci-in a, hih takah thuman taisanna lampi cih thulu sinto ni. Hih banga leitung buppi in a thuman taisan in dawimangpa lampi zui liang ding i hihna thu tawh kisai pen bang hang hiam cih pen Lai Siangtho sung le Mangmuhna bu sungte khawng a i et tak ciangin, hih takah bang na gen hiam cih leh, sih theih nading liamma pan damna ci-in a, hih a si khinsa tawh a kibang ahi zongin a, a thanem khin Satan zat mahmah mi khat in a tha hong dim kik ding a, ama hong cidam kik tak ciangin a, a liammate hong dam kik tak ciangin mi siangthote thahna le bawlsiat nading, ama i ciaptehna a ut lote pen thahna le bawlsiatna nei ding hi cih pen hih takah Mangmuhna sungah kimu thei hi. Lai Siangtho mun khat sim ni hing. Hih takah Mangmuhna lian 13 tang 3na bang na gen hiam cih leh, a lutang khat in sihna ding zahin liamma lianpi nei ngei napi-in dam kik a ci ve. Nidanga Satan mizat mahmah khat hih sapi i cihcih, tua pen thahat mahmah in a, kum zalom tampi tak sungah hih mi siangthote thatthat in a, ahi hangin a tawpna tak ciang amah pen galhang khat in hong man in hong that in cih khawng pen bel dente sin toto lai ni. Hih takah bang na gen lai hiam cih leh, leitung mi khempeuh in lamdang sa in tua ganhing a zui ngeingai uh hi ci mawk ahi ve. Tua ganhing i cih sapi pen nidangin thahat mahmah, kum zalom tampi tak thahat mahmah in, ahi hangin ama i hun khat hong bei a, kum sawtpi tak ong dai hi mah taleh, tuna tua a liam ma pen ong dam kik, na lianpi ong sem ahih manin leitung mi khempeuh te na en ngeingai in ah amau lamdang sa in ah zui hi cih pen hi takah ong gen ahi hi. Hih genkholhna thute i et tak ciangin ah, dena i genna tawh kisai in ah tua sapi ci-in ah bangtan bang hun tengah a thahat mahmah hiam cih pen Lai Siangtho sungah siang takah kimu thei hi. Mangmuhna lian 13 tang 5 sung, the beast would have authority for 42 months ci ve. Tua a thanei mahmah sapi, mi siangthote tampi tak, kum zalom tampi tak a that pen kha 40 le kha 2 nungta a, aana nei hi, thuneihna nei hi ci-in ah i tang gen hi. Mangmuhna lian 11 sungah zong bang na gen hiam cih leh, Mangmuhna lian 13 sungah i gen ahi, kha 40 le kha 2 i cih pen ni 1260 hi ci-in ah hi takah ong gen kik ahi hi. Tua kha 40 le kha 2 i cih, tua ni 1260 sungin hih Pasian i genkholhnate i gen ding haksa mahmah hi ci-in ah hi takah Mangmuhna lian 11 tang 2 panin tang 3na sung gen ahi hi. Tua tak ciang Mangmuhna lian 12 sung i et tak ciangin tua ni 1260 i cih pen bang tawh kikim ciang gen leuleu hiam cih leh, hun khat, hun nih le hun lang ci-in ah gen a. Tua zong Daniel lian 7 neu 25 sungah hih Pasian mite thah ding hun hi ci-in takah siang takah na gen leuleu hi. Lai Siangtho sungah hih day year Bible principle cih, ni khat in kum bangzah tawh kikim hiam cih tawh i et tak ciangin hih Lai Siangtho sungah ni khat in kum khat tawh kikim ahih manin hi takah ni 1260 pen kum bangzah hiam cih leh, kum 1260 tawh kikim hi ci-in ah hi takah Gamlak Vakna lian 14 tang 34, Ezekiel lian 4 a neu 6 te tak ciangin Leviticus i cih Siampi Laibu lian 25 tang 8 sungte i et tak ciangin ah ni khat le ni 1000 pen kikim hi ci-in ong gen ahi hi. Dena i gen daudau ahi in kha 40 le kha 2 cihte tak ciangin ah ni 1260 i cihte Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah, ong piangsa thute i et tak ciangin ah bawlsiatna taktak pen na om ngei a, tua pen bang hun pana bang hun sung huam hiam cih leh AD 538 panin ah AD 1798 dong ong huam a, tua kikal sung tengah mi siangtho tampi tak kithat hi cih pen hi takah kimu ahi hi. Hih vai tawh kisai pen dena Lai Siangtho sung thu tawh i gen hi in ah, tu-in ah a siangzaw in ah leitung a bang piang hiam cih thute tawh i et kik tak ciangin ah AD 538 Justinian in Ostrogoth te khut sung pan suahtak theih nadingin Rome gamah a galkapte sawl hi. Tua khit ciangin Rome gam ukpa Pope tungah ap hi ci mawk ahi ve. Tua sapi thuneihna pen AD 538 pan kipan a, tua Rome gam ukna pen AD 538 panin ah hih Pope te tungah ki-ap hi ci mawk ahi ve. Tua manin hih Pope te tungah ong ki-ap a kipanin ah Christian te ci mai ni in ah, hih Rome i cih pen i theihsa mah bangin ah dawi biate, ni biate le Pasian nei lote gam ahihna tawh kisai in nungkal lamah i gensa mah bangin Topa Jesu i thu pen a nungzuite nasia taka tangko a, Jesu i gupkhiatna thu ong kigen tak ciangin hih Rome gamte ahi zongin ah Samaria te, leitung mun tampi tak, mi tampi takte in ah, milim biate ahi zongin ah, hih Gentile mite in ah hih Jesu sihna thu pen ong letkhan tak ciangin ah tua Rome panin AD 538 pan Justinian i vaihawmna tawh kituakin ah hih Rome gam ukna pen bel Pope te sungah ong kipiak tak ciangin ah tua Pope te in ah hih a dawi biakna le Christian te pen amau i sungah biakna khat bawlin Pope te in ong makaih a, dawi biate la lungkimsak tak ciangin hih Christian te la lungkimsak, Christian te tungah, no Jesu, no Pasian mah bia ni ci tak ciangin hih dawi biate kiangah zong bang gen hiam cih leh, no i ni biak ni ahi Sunday mah zang ni cih tawh hih Pope ten politic le biakna ong hel in ah hi takah na ong sep tak ciangin ama i nungah mi tampi tak ten zui hi ci mawk ahi ve. Tua khit tak ciang hi takah AD 538 panin AD 1798 dong pen hun lai hun ci-in ah, Mangpau in ah Middle Ages kici in ah, hi takah Roman Catholic pawlpi in ah Waldensians ahih kei leh Huguenot te bangin Pasian kammal bangin a nungta nuam mite bawlsia dingin gam thuneihnate zang ding hi ci-in ah hi tah kigen a. Hih Middle Ages i cih hun lai hun sungah Rome gam uk Justinian in AD 538 ah ong vaihawm mah bangin ah Rome gam sung pen Pope te sungah ong om ta. Tua Pope te i cih pen hih Catholic pawlpi in political power la ngah, gam uk theihna la ngah, biakna power la neih tak ciangin ah amau thu um nuam lo, amau cih bangbang, amau khel bangbang, Pasian thu le dawi biakna ong hel kop in ah amau pawlpi thu, amau i phuattawm thu, amau pawlpi bylaw-te a zui nuam lo mi siangtho tampi tak nidangah Topa Jesu-te hun pana a kipan mate Sabbath tangte zongin ah Pasian thu le la tawh a nungta nuamte tampi tak that hi cih pen hi takah kimu thei ahi. Ahi hangin ah AD 1798 i cih kha 40 le kha nih ahih kei leh ni 1260 ahih kei leh kum 1260 a bei hun in ah Napoleon Bonaparte in General Mangpi Berthier a cih pen bang thu pia hiam cih leh hih Pope i biakna le gam sung thuneihna a bei theih nadingin Pope pen hong man in ah thung sung hong khia. Tua Pope i thuneihna hong bei. Tua pen Lai Siangtho sungah siangtakah den ah a gensa mah bangin kha 40 le kha nih i cih, ni 1260 i cih, kum 1260, hun khat, hun nih le hun lang i cih, tuate i kipatna le a tawpna hi AD 538 panin ah AD 1798 a Pope i thuneihnate hong bei a, tua takah amah Pope pen thung kikhia hi. Tua mana den ah i Lai Siangtho simna sungah bang gen hiam cih leh a lutang khat in sihna ding zahin liamma lianpi nei ngei napi in ci mate, tua takah liamna hong nei cih tak ciang den ah Napoleon in ah Mangpipa General Berthier pen tua Pope Pius a gukna pa thung khia dingah hong sawl a kipan in ah tua den ah Lai Siangtho sungah a gen mah bangin ah amah liamma hong nei hi. Hong dam lo cihna hi ve maw? Hi takah Lai Siangtho sim kik ni. Mangmuhna lian 13 tang 3na ah a lutang khat in sihna ding zahin liamma lianpi nei ngei napi in Napoleon in ah thung sung hong thun tak ciangah liamna pi hong nei. Ahi hangin ah leitung mi khempeuh in ah hong dam kik lam hong muh uh tak ciang tua ganhing nungzui hi. Tua ganhing pen tu in ah hong dam kik hi. Hi takah thulu neu khat a en suk lai ni ci leng ki sapi le thukham nei lo cih thu tawh en ding hi hang. Hi takah Lai Siangtho mun khat sim ding hi. Thessalonica nihna a lian 2 tang 9 sungah hi takah Paul i thugen zong pen den ah Daniel te, John te, Mangmuhna a gente tawh hong kimemat mahmah lam hi takah en suk lai ding hi hang. Hi takah koi ban a gen hiam cih leh Satan vangliatna tawh a gilopa hong pai-in lim le na lamdang a tuamtuamte hong bawl ding hi ci-in ah Paul mahmah in zong hi takah siang taka hong gen hi. Hih lim le na lamdang a bawl thei le a thunei le leitungah power a neite pen Pasian mite bek hi lo hi cih thu pen hi takah Paul in siangtak gen hi. Takah Satan vangliatna ci ngiat hi. Daniel a lian 7 tang 25 sung i et tak ciang Daniel in ah dawimangpa sawl ahi hi thunei pen bel ki tawh na gen a, hi tak koi banga Daniel in gen hiam cih leh sang pen Pasian langpangin kampau ding hi ci. Tua pen yazawin sungah hi church history sung i et tak ciangin ah amah ukna sung, biakna sungah thunei mahmah in ah hong pau a, mi tampi takte in ah zahtak in ah om ngeingai mawk cih pen hi takah siangtak kimu thei hi. Pasian mi siangtho bawlsia ding hi. Den a i gensa mah bangin tua Middle Ages i cih AD 538 panin ah AD 1798 dong pen Pope Pius a gukna pa in ah mi siangtho tampi takte hong bawlsia hi. Bang hang hiam cih leh hih Pope i cihte pen hih Roman nibiate, dawibiate sung pana hong paikhiate hi a, Pasian thuzuite hong tam semsem tak cianga Satan i hong thuneihna le Satan i idea hangin ah hih Roman-te mah hong zangin ah hih Roman-te gam thuneihna le tuamtuam thuneihna tawh hi takah hih Christian bata le dawi biakna pen hong hel ziau in ah mi tampi takte a zawh theih nadingah Satan in hih method tawh na hong sem hi cih pen hi ta siangtang kimu thei hi. Tua pen den a Daniel in ah ki a cih Daniel a lian 7 tang 25 thu pen hi takah Mangmuhna sungah sapi ci-in ah hong gen ahi hi. Mangmuhna lian 13 tang 2na pen tang 7na sung i et tak ciangin ah hi tak koi bang gen hiam cih leh gulpi in ama vang tokhum le thuneihna pia hi ci. Gulpi cih pen, tanglai gulpi cih pen Satan hi a, tua den a i cih Middle Ages sung, tua hun sung tengah Satan in ah ama tokhum pia hi ci. Kiphatsakna le kam khel nono pau theihna zong pia hi ci. Amah in kha 40 le kha nih sung thuneihna nei hi. Den a kha 40 le kha nih i cih pen den a i gensa mah bangin ah AD 538 panin ah AD 1798 i cih pen kha 40 le kha nih hi a, ni 1260 zong hi a, tua pen kum 1260 hi a, tua zong hun khat le hun nih le hun lang i cih tuate pen a kibang hi in ah tua hun sungah hih sapi in ah hun hong nei. Satan in ah hih a thupiak ahi Roma gam pana hong piang biakna le ukna hong hel tua Pope-te i makaihna tawh mi siangtho tampi takte thahna hong nei uh ahi hi. Mi siangthote galdo ding le amaute zawh theihna pia hi ci. Hih mi siangthote do theih nadingin ah a zawh theih nadingah Satan in thu pia hi ci mawk ahi ve. Paul in ah hih thu tawh kisai koi bang gen hiam cih leh Thessalonica nihna lian 2 tang 3 panin a tang 12 sung i sim tak ciangin ah, hi takah amah in Pasian biakinn ah Pasian bangin tu-in amah le amah Pasian hi kici hi. Maw, hi takah Zawmah sung dawi bia, ni biate kau bia sung panin a Khristian hong piang cih limlim pen a piang thei lo hi ve. I ngaihsut masak ding a maw, a koi banga piangthak a, koi banga tui kiphum cih zong om lo. Ahi hangin a out of the blue, leitung bup a power pen a nei nuam hi Zawmahte uk sungah Justinian in a ama vaihawmna tawh tua Pope pen thu hong piak tak ciangin a tua Pope in a Pasian thu nei lah hi lo. Amau dawi bia bia khat pen a na deih bek leh tak ciangin a za neih tak ciang dawimangpa i zat ahih manin a tua kipanin a aman a hih biakna le gamvai pen hong hel in a mi tampi takte pen hong umsak hi. Amah in Pasian biakinn ah Pasian bangin tu hi ci. Pasian bangin ama cih bangbang pen Pasian tung pana hong pai dan a gen a, amah le amah Pasian kici hi. Ama cih khempeuh, ama i at khempeuh, aman Lai Siangtho a khel nop le zong ama thu bang ci le amau pen Jesu tang ahih kei le Pasian tangah a tu, tokhom ah a tu hi cih pen amau le amau a kigen ahi hi. Thukham nei lo pa hong paina in Satan sepna tawh kibang hi. Tabang na gen, the coming of the lawless one is according to the working of Satan. Tua manin a hih Pasian banga tokhom tungah a tu pa pen a taktak a thukham nei lo pa hi a, amah in a Satan i sepsak bangbang in a sem hi ci ta hong gen ahi hi. Thuneihna khempeuh limlahna le a om ngei lo khemnate hong zangin a mi siangtho tampi takte, mi tampi takte tua teng pana hong khem ahi hi cih pen hi takah Yazu in a church history khong zong siang takah kimu thei hi. Tua in a thuman taisanna cih pen tua pana hong piang ahi ve. Leitungah Roman Catholic lo siah pawlpi a tamzaw pen ciga hong piang hiam cih leh 1700 cih kim pawl pana hong piang hi a, Baptist cih khong, Presbyterian cih, pawlpi dang ei Protestant a cihte pen AD 1700 kim, 1600 kim khong pana hong piang pan i hih manin a eite khempeuh pen bel tua sapi i khemna pen eite na thuak hi ve. Tu dong ciang pen Protestant i kici hangin a amau i Sabbath bawl, amau i bawl biakna ni, tua ni biakna ni, Sunday ni pen tu dong ciang pen kizatpih veve. Amau i thu pen ki-um veve, kisihpih ngam. Topa Jesu hong thawhna hi ei zong, Topa Jesu hong tho kei leh mihingte mawhna pana zong eite mawhmaina ngah lo ding cih thu khong tawh ki-defend lai e ve. Tu dong ciang maw, Satan in tu dong khem zo. Tua manin a ei pawlpi dang khempeuh, Protestant khempeuh pen 1700 AD khong pana a piangte na koi bangin a tua Sabbath ni Jesu le a nungzuite tan panin a koi bang Sunday ni hong piang hiam cih pen tuni in a i kan phat mahmah ding thupi. Tua i kan kei leh eite i gupna nangawn zong teicha lo hi. Tua manin a Pasian i ciaptehna le Satan ciaptehna i cih pen tua i pai ve. Maw, tua manin a hih out of the blue a hih dawi biate sung, ni biate sung pana tua Pope hong pai kha in a, aman hih political le hih religious, batayi le nainganzi hong kop a, hih na hong sepna pen a taktak a amah pen piangthak a, tua ci a, tua banga Jesu mu a piangthak a, aman tua banga batayi hong sem hi lo. Biakna thu hong sem hi lo. Amah pen out of blue, Satan zang ahih cianga bangmah piangthakna a nei lah hi lo, bangmah Christian thu a thei lah hi lo. Ahi a Satan in a tua pen zang ahih manin aman leitung khempeuh lom nuam ahih manin a ama i idea, kei Pasian za a, kei Pasian tokhom tungah tu hi ing, kei cih bangbang a man hi ci-in a, hi takah batayi le nainganzi Rome sung pana hong kipan a, tua takah na hong sem a, tua hun a kipanin a thuman taisanna pen hong kipan hi cih pen hi takah Yazu in sungah siang taka kimu ahi hi. Tua hi leh hi takah mi khempeuh in a hih thumante kitaisan ta. A cina ahi a dam lo, a si dektak tua sapi pen tu in a hong dam kik hi ta. Hong dam kik hi ta. Hih hong dam kik sapi pen 1798 panin a amah pen a cina banga hong dai a ve. Tawlkhat sung maw, hong dai in a, ahi hangin a tu in a hong tang kik ta. Leitung gam tuamtuamte hong vak kik in a, mi tampi takte na dawn. Buddha bada gam pai le zong tuate dawn. Israel gam pai le zong dawn. Na Muslim gam pai le zong kidawn. Leitung a vak nei tu in a, a tua a natna pen hong dam kik ta, na hong sem a, koi banga amah hong tang kik ding cih pen tuni in a i theih kul hi. Tua manin a hih Lai Siangtho sungah siang takin hong gen a, ama i tatzia dingte leitung hun nunungah koi banga mi siangthote hong khem lai ding hiam cih pen en zong i theih mahmah ding thupi mahmah hi. Ta Mangmuhna lian 17 tang 13na i et tak ciangin a, hih mi sawmte in ngimna khat nei uh a, vangliatna le aana a neih teng uh a ganhing tungah a pia uh hi. Hi takah mi sawmte in ci ve. Hih mi sawmte i cih pen gam tampi, Rome gam, tua laitaka Roman Empire i uk sungah a om gam tampi, gam 10 bang a pha ding gam tuamtuamte in a tua sapi pen vangliatna pia uh hi ci lai ve maw. Tua manin a hih hun nunung tak ciangin a hih thuman taisanna a tawpna hong om ding a, Tua thuman taisanna a tawpna om tak ciangin ah sandup puan a silh hi sapi in ah a kicim khin ahi tua Babylon tungah amah hong tu ding a ci hi ve. Maw, tua tak hong tu kik ding a, tua Babylon i cih pen khemna, zualzanna le Babylon buaina. Tua tak ama tokhum hong tu kik ding a, bang hong sem ding hiam cih leh, hi ta Mangmuhna lian 13 sung i et tak ciang, he will use the civil powers ci leuleu ve. Tungah gam tampi takte i power, political power ci ciang gam uk theihna power hong zang kik ding a, Satan in tua power pen hong zang kik ding a, den a i cih mah bangin tua the beast i cih ama i sawltakpa liama a natna pana hong dam kik tua sapi pen, tua aana pen den a hi sandup sapi Babylon tokhum tungah tu khemna zu hong khamsak tua Satan in ah tua sapi tungah aana hong pia kik ding a, tua sapi in ah ama i vangliatna tampi tak hong lak kik ding hi cih pen hi takah Mangmuhna lian 17 tang 12 pan 13 sungah siangtak kimu thei ahi hi. Aman aana ngah kik tak ciang koi banga hong piang ding, koi banga en a teisei in ah koi banga hong tang ding hiam cih pen en a thei ding hiam cih pen i theih kul mahmah a, tua banga i theih nadingin ah Lai Siangtho sungah siangtak gen ahi hi. Tua a dam lo a, a si dektak a aana 1798 ah a bei khin Napoleon in ah thung sunga a khum ahi tua Pope pen sih zah dongin ah hong na, Pope te i thuneihna pen tua takah hong bei a, tawlkhat sung dai a tu in ah hong hi kik ta. Ahih manin ah tu leitung tuamtuam ah zong aman thu nei, leitung tuamtuam ah zong daih nading hi ta leh amah pau le leitung media khempeuh in ah ama pau pen satellite hi zongin ah TV te ah broadcast maw, amah vangliat dan pen leitung ah kimu thei hi. Tua manin ah leitung mi tampi takte in ah tua Satan i zat sapi mipa pen leitung mi khempeuh ten zong power nei hi, thupi hi cin leitung a ulian tampi takte, leader makai khempeuh ten zong, aw, eite sungah leitung kilem theih nading le leitung a gal a pian nawn loh nading, leitung a kial a tun loh nading pen eite tungah thunei ding le eite thuman theih ding, leitung mi khempeuhte i zahtak theih ding cih leitung makai khempeuh ten zong tua leader ding zong in ah tua Satan i mizatpa hong dam kik pa pen hong zang kik ding hi cih pen hi takah siangtakah hong gen ahi hi. Haksatna sung tengah hih leader pa, hih Satan mizatpa pen vang nei ahih manin leitung khempeuh in ah amah pen makai ding, a main leader ding in ah hong teel kik ding hi cih pen hi takah siangtak hong gen ahi hi. Mangmuhna sungah a gensa mah bangin hih mi sawmte ngimna khat nei uh a cih pen tua hi ve. Hih sawm bek cih zong hi tuan lo in ah leitungah leader khempeuh in ah ngimna khat nei, leitung kisilong kik theih nading, leitungah kilemna om kik theih nading, leitungah kidona a bei theih nading ah hih power a nei mahmah, leitung a vakna peuhpeuh ah a kibia ziahziah le amah thu nei, dawi biate gam, Buddha gam pai ta le zong a kizahtak mahmah, hih pa pen bel leitungah leader ding kifit hi ci-in ah amah thu kipia hi cih pen hi takah kimu thei a. Tua pen den a i gensa mah bangin the horn, tua ki zong hi a, tak ciang tua sapi zong hi a, tak ciang tua lawless one kici lai ve. Ta thukham nei lo pa ci-in ah zong kigen hi. Hih ki cih thu tawh kisai khat vei gen kik le, hih ki cih pen tua den a thuneipa, Rome gamah hong tu thuneipa pen Daniel 7 a lian 25 sungah ki na ci, Mangmuhna lian 13 tang 2na pan tang 7na sungah Johan in ah sapi na ci a, tua khit tak ciangin ah hih thukham nei lo pa ci-in ah hi takah Paul in ah Thessalonica nihna a lian 2 tang 3na pan a 12 sungah na gen ahi hi. Tua manin ah hih a gente pen bel kimemat mahmah in ah hi tak en pak ni ci leng, Daniel sungah a gen ahi sang pen Pasian langpangin kampau ding i cih pen hi takah Mangmuhna sungah zong na gen a, kiphatsakna le kam khel nono pau ding hi ci-in ah hi takah Mangmuhna sung le Daniel sungah a gen kibang a. Tua khit tak ciangin ah bang kibang lai hiam cih leh, Daniel 7 sungah a gen hi Pasian mi siangthote bawlsia ding hi a cih zong pen hi takah Mangmuhna lian 13 sungah bang na gen hiam cih leh, mi siangthote tawh galdo ding le amaute zawh theih nading thu pia hi ci-in ah, tua Satan in mi siangthote thah theih nading thu pia hi cih pen kimemat mah hi. Tua khit tak ciang hi Daniel lian 7 tang 25 sungah a gen hi mi siangthote thahna le bawlsiatna a om nading hun khat, hun nih le hun lang i cih pen hih Daniel 7na sungah a gen zong pen hi ta Mangmuhna lian 13 sungah mi siangthote tawh galdo ding le amaute zawh theih nading thu le hun pia hi ci-in ah hi takah kimemat mahmah hi. Tua khit tak ciangin hih Mangmuhna 13 sungah kiphatsakna le kam khel nono pau theihna pia hi ci-a Satan in a piak pen hi takah Thessalonica nihna a lian 2 sungah bang na gen lai hiam cih leh hi takah amah in Pasian biakinn ah Pasian bangin tu-in amah le amah Pasian kici hi. Meta kam khel nono gen i cih pen Pasian hi lo pipi pa Pasian dana kigen cih pen kam khel no mahmah hi a. Tua ciang Mangmuhna 13 sungah a gen hi gulpi in ama vang tokhum le thuneihna pia hi ci. Tua gulpi Satan in a thuneihna tua Rome gam pana hong piangkhia pa Pope pen a thupiakna pen hi takah Thessalonica nihna a lian 2 sungah zong na gen a, thukham nei lo pa ci-in ah hi ta na gen a, Thukham nei lo pa hong paina in Satan sepna tawh kibang hi. Tua pa in ah thukham neih lohna, thukham pen kul lo, ama i thukham, ama gen, ama i Sabbath khelna, hih ni biate le dawi biate i biak ni Sunday ni pen aman hong khelna, tua Sunday ni pen Sabbath pana hong khel ahihnate pen hi takah Daniel sungah a gen le Mangmuhna sungah a gen le hih Paul in ah Thessalonica nihna sungah a gen thute pen kimemat mahmah hi cih pen hi takah siang taka kimu thei ahi hi. Tua i gen thute pen dena i gensate i gen kik pak hi a, i cih mah bangin ah tua Satan i nasepna, tua Satan tanglai gulpi in ah tua sapi tungah thu pia ahih manin ah tua sapi in ah na tampi tak sem, mate, amah pen Pasian dan in ah hong pau, Pasian thukhamte zong khel, ama thukhamte aman hong thak a hong bawl hi cihte pen mi tampi takte in lamdang sa in ah ama nung kizui a, dena i cih mah bangin ah Mangmuhna lian 17 tang 13na sungah gen mah bangin mi sawmte, mi tampi takte in ah amau ngimna khat sungah tua pa pen bel diksa, hoihsa, leitunga makai dinga hoihsa ahih manin ama tungah authority le ukna le zahtakna pia hi ci. Tua sapi tungah ukna le zahtakna pen hong pia kik ngeingai uh a, leitungah amah kifit pen amah in ah na khempeuh vaihawm thei hi cih pen leitung leader khempeuh, leitungah makai khempeuh thei ahih manin ama tungah tua thuneihna le zahtakna khempeuh pia uh hi cih pen hi takah siang takah kimu thei hi. Tua manin hi takah Daniel in a gen mah bangin hih pen ki zong kici a, Mangmuhna sungah a gen mah bangin ah sapi zong kici a, Paul in a gen mah bangin ah lawless one, thukham nei lo, Pasian thukham tawh a nungta lo ci-in ah hi takah kimu thei hi. Amah in ah tua vangliatna le thuneihna khempeuh nei ta ahih manin ah Pasian tawh a kilang neih hi ta hi ve. Pasian thu tawh kilang neih, Pasian Lai Siangtho tawh kilang neih hi ta ciangah Pasian in zong ama mite ciamteh ding hi ta ciangin ah Satan in zong ama mite ciapteh kul ta. Bang hang cileh ama mite a ciapteh kei leh Pasian in ka mite ci ding ciangah Satan zong a ciapteh kul ta ahih manin ah tuni in ah i ngaihsut mahmah dingah ei Protestant-te i pian pen AD 1700, 1600 khawng pana a kipiang hi a, tua kipanin ah i zat tua i Nipi ni, i Sunday ni pen bel kua bawl hiam cih pen tuni nasia takah i ngaihsut kik ding kisam hi. Tua hong bawl khapa pen Pope hi in ah AD 321 a hong bawl khak uh hi in ah, tua hong bawl khate in ah piangthak a, Jesu um a, Peter-te thugenna pan ahi zongin ah kua thugenna pana piangthak a, amaute in ah a tua banga hong khel ci hi lo. Amau pen out of the blue, mate, tua Satan zang ahih manin tua Roman sungah dawi biaknate in ah leitung khempeuh a gawm theih nadingah hong bawl uh tua Sunday ni ahihnate tuni in ah i tel a, tua ni pen bangzah ta Pasian i biak hangin ah tua hong bawl khapa pen dawimangpa i mizatte i hong bawl khak ahih manin ah tuni in ah tua banga na om lai leh, tua banga tuate i bawl biakna ni ah biakpiakna nei leh Satan i ciaptehna pen na ngah ding na hi hi. Tua manin ah Pasian ciaptehna na ut leh Sabbath ni mah ah na kikhop ding pen thupi hi cih pen tuni in ah siang takah hong gen ahi hi. Tua hi leh hih ciaptehna i cih pen bang hi a, koi bangin Pasian ciaptehna maw, dawimangpa ciaptehna maw ngah ding hiam cih pen hi takah en lai ding hi. Mangmuhna lian 13 tang 16na sungah bang na gen hiam cih leh, the mark can be received in two ways. Tua ciaptehna i cih pen nam nih in ah kingah thei hi cih thu hong gen a. A khatna in ah bang hiam cih leh on the right hand, i khut taklam tungah hi in ah, a nihna in ah i tal tungah kingah thei hi ci-in ah. I khut taklam tungah cih tak ciang bang hiam cih leh thukham om bang zuih ding khut lapna tawh thukimna ci. Taltang tungah ciaptehna ngahna pen bang hiam cih leh thukhun zuih ding mah hi ci-in upna le ngaihsutna kinei. A dang bawlbawl se kul lo, bang hiam cih leh Lai Siangtho i cih pen bu 66 le bu 6 hi a, tua pen bel Pasian i kamsangte le Pasian i Kha Siangtho in a kicing ding, bangmah kamsang dang kisam lo a, bawl tomtom ding, kua tei kikkik ding le a puah phatphat ding kisam lo, Pasian i bawl khitsa ahih manin ah tuni in ah Pasian thukham bangbang a zuih ding ci-a khut lapna le thukhamte zuih ding mah hi ci-in ah ngaihsutna pen a neite pen hi a, tua ciaptehna nam nih tawh kigen a, tua pen bel na khut taklam tungah ciaptehna le taltang tungah ciaptehna hi ci-in ah hong gen ahi. The mark is related to worship. Hih Mangmuhna lian 13 tang 15 sung i et tak ciangin ah tua ciaptehna i cih pen biakpiakna tawh kisai ta hi ve. Mite in ah microchip khawng ei ta leh, tu-in ah hih AI cih khawng bang khawng gen ta leh, tuate ciaptehna hi lo, Satan le Pasian tawh kisai lo, tuate pen mihing pilna tawh hong piang thute ahih manin ah tuni in ah Satan ciaptehna le Pasian ciaptehna i cih pen, den a i cih Pasian tangah a ding, Pasian tangah a pau i cih den a Lai Siangtho sungah i gensa mah bangin tua pa i khel thu banga a gamta pen, tua sapi i sawlna banga a gamta khempeuh pen sapi ciaptehna ngah hi a. Tuate in ah zong tua sapi i cih bangbang a zui nung, amah cih bangbang ko ngaihsutna koih nung a cih mah hi a. Pasian i biak ni le Satan biak ni hi nam nih bek om hi. Tua pen ciaptehna i cih pen biakpiakna hi. Nang koi bia zaw ding? Satan bawl nipi nih bia zaw ding maw, ahih kei leh Pasian bawl Sabbath nih bia zaw ding. Tua pen bel ciaptehna hi pah hi cih pen tang gen ahi. Tua khit tak ciangin ah hih Mangmuhna 13 tang 17na sung a gen mah bangin, the mark is the name of the beast or the number of its name ci. Tua mark i cih, ciaptehna i cih pen Pasian ciaptehna na ngah kei leh tua Sunday ni dawimangpa ciapteh ni pen, hih pen dawimangpa in min Sunday ni hi pah in ah, tua khit tak ciang ama nambat zong om hi ci-in ah hih takah Lai Siangtho sung gen ahi hi. Lai Siangtho sungah minte i et tak ciangin tua minte in ah ama i min i a khiatna om pahpah hi cih pen i theihsa maw. Uma Daniel hi leh bang cih dan, tak ciang Jesu hi leh bang cih dan, amau min i a khiatna om. Uma Jakob bang hi leh mikhempa cihte pawl dan maw. Tua dan ah tua min khat a kilo nak leh tua in ah a khiatna om. Dena i cih mah bang sapi i cih tak ciang bang hiam cih pen hi takah siang takah kimu thei. Ki cih ciang bang hiam cih khong maw. Tua banga lawless one cih tak ciang na thukham nei lo i cih khongte bang hiam. Ama min i sap nak leh pen tua in ah ama i pianzia pen kithei pahpah hi. Tu in ah Pasian i pianzia bangin, Pasian i deih bang maw, ahih kei leh Satan i pianzia koi zaw pen nang na tel ding. Na tel bangbangah nang pen hong kiciamteh ding hi cih pen hi takah siang takah hong gen ahi hi. Dena i cih mah bangin hih mi sawmte, leitungah makaite khempeuh in ah, aw, hih pa in ah thu nei, hih pa in ah mi tampi tak kilemsak thei ci-a tua Rome pan a hong paikhia ahi. Pasian thu le dawi biate thute hong met in ah tua takah Christian dan in ah hong paikhia pa i thu pen in ah mi tampi takte pen lungkimsak. Bang hiam cih leh ama i zat dan, amau i biakpiakna dan pen dawi biate a la hi veve. Tak ciangin ah Christian te a la hi veve ciang, aman a lai hawl a hong pai tak ciang mi tampi takte in ama i biakpiakna pen letkhan thei ahih manin ah tuni in ah eite in ngaihsut ding bang hiam cih leh tua bangin ah power a nei pen leitung mi tampi takte in zong pakta in ah amah pen makai ding a kipia. Tua tak ciangin ah mi tampi takte in zong ama nung mah zui kik ding hi ci. I theihsa mah bangin tu in ah Protestant tampi takte in zong tua Pope tawh amau na sem khawm hi ta hi ve. Nung kum 2, kum 3, kum 4, kum 5, kum 10 sungah pete Protestant khempeuhte in zong tu in Pope mah tawh na sem khawm kei. Bang hiam cih leh amah tawh na sem khawm kei leh pen amau i nainganzi, lumuhzi zong in ah a sipuazi uh pen senpi lo cih dan khat a, tu in ah Pope tawh kizom kik ngeingai, tua Vatican tawh a kizom kik ngeingai hong hi ta hi. Bang hanga hong kizom thei hiam cih leh amau i biakpiak ni zong kibang hi ven, Sunday ni mah hi ven. Bangzah ta Protestant cia RC te i koko hanga amau i bawlsan tua Sunday ni mah kikhawm i cianga i zung pen kibang hi lel ve. I zung kibang ahih cianga kipawl theih nading pen ol lua e. Tu in ah mi tampi takte, Protestant biakna tampi takte in zong Sunday ni, dawi biakna ni, ni biakna ni pen hong bawl khapa Pope mah tawh tu in ah amau i khawl ni le amau i biakpiak ni kibang ahih manin ah tu in amau na hong sem khawm thei ta. Amah mah pakta, amah mah hong pau tak ciang leitung mi tampi takte in ah zong daihna ngah hi cih dan khat tawh amau hong pai hi. Dena i cih mah bangin le leitungah makai tampi takte in ah tua sapi i nung zui ding. Bang hang hiam cih leh tua pa i a pau ciang zong nunnem mahmah, mi tampi tak, dawi biate hi ta leh, Muslim te hi ta leh, Buddha te, amau i culture, amau i biakna dan tawh zong hong kikaih uh, milim mah a biakinn uh a koih ahih manin ah, dawi biate in zong milim mah zang ahih manin ah amau i culture tawh hong kibang. Tua manin ah hih Pope pen bel, hih Pope i cih tak ciangin ah Francis maw bang Pope, tua a minte lo nawn kei in ah, Pope i cih tak ciang tua Pope a piang khin teng pen bel leitungah 1798 pan a amah thung sungah hong kikhum ah, tua kipan in ah hong dai mahmah hi ta leh, tu in ah amah pen hong popular kik a, leitung mun tuamtuam ah pai in ah, tu in ah Vatican City ci in ah amah mah in zong ama om nading gam khat, Vatican City la hi, Vatican country la hi, gam khat ah hong ding, khua khat pen gam khat ah hong ding mawk hi cih pen gen a. Tua bang a gam neu khat, khua khat ahih hangin ah power nei mahmah in leitung mi tampi takte in a paina khempeuh a dawn ziahziah in ah pakta mahmah in ah, amah in ah kilemna bawlsak pa hi ci ahih manin ah leitung mi tampi takte in um. Tua pen dawimangpa khemna hi cih pen tuni in i tel theih mahmah ding. Tua manin ah tua i bawl ahi tua ni biak ni, tua Sunday ni a bia khempeuhte in tu in ama nung mah kizui kik kik hi ta. Amah tawh kipawl ta, ama kiangah a hawh tawh, amah tawh kimu tawh, sipuazi senpi lote zong in ah, amau i biakna sung kilem lohna neite, tua pa mah ko in ah, tua pa in ah thu gen leh kilemna khawng piang kik ahih manin ah, tua pan ah tu in ah Protestant tampite tungah thu hong nei kik ta hi cih pen tu in ah kinei. Tua manin ah tua pa i nungzui khempeuh pen sapi ciaptehna a ngah ding hi a, Satan i ciaptehna hi ding hi a. Ahi hang a tuni in ah i gen nop ah bang hi lai hiam cih leh Pasian ciaptehna pen tuni in ah i neih kul hi. Tua Pasian ciaptehna i cih pen bang hiam cih i et tak ciangin, hei ta Mangmuhna lian 14 tang 1na sungah, tua ciangin ka khuadak le Zion mual tungah tuuno a dingin a om ka mu hi. Amah tawh mi 144,000 dingkhawm uh a, tua mite taltangah tuuno le a Pa min kigelh hi ci. Tua mite taltang tungah Tuuno i cih Jesu min le a Pa min kigelh hi. Tua hi ve tuni-in ah i ngah ding. Jesu min le i Pa Pasian i min i taltang tungah hong kigelh ding pen kisam mahmah. Tua banga taltang tungah Jesu min le Pasian min, Pa min a kigelh ding koi bang ngah thei ding cih pen tuni-in ah i et kul hi. Dena i gensa mah bangin ah Roman Emperor, Roman te sung pana hong piangkhia, dawi bette sung pana hong piangkhia vat ahi, a cik huna piangthak hiam, a cik huna kuan na khawn vat hiam cih i theih loh pa pen politically, batai le naingan yi ci mai ni in ah gam thu le biakna thu tawh aman thu hong nei in ah tua taka na hong sem in ah mi tampi takte hong huam zo a, tua nung a zui khempeuhte in ah san nei ni a Pasian kibia hi pong ahi ve. Ahi a Pasian biak ci-in ah aman hong khem. Satan khemna hi ve. Tu-in ah mi tampi takte in zong gen ahi ve. San nei ni zong ei Jesu mah kici veve, Pasian mah kici veve hi. Tua pen Satan khemna hi ve. Satan i bawl san nei ni nipi, mete, Sabbath ni ahi lo, san nei ni a kikhawm in ah Pasian na ci hang a, tua a bawlpa pen kua hiam? Satan mizat hi a, dawimangpa in ah thu a piak hi a, dawimangpa in ah aana a piak hi a, dawimangpa in tua bang a power a piak pa i bawl ni ah nang Jesu, Jesu na ci hangin ah nang pen ama i khutkuak sungah om hi ta ni. Tua manin ah tua pa khut sungah om nuam lo a, tuni-in ah tua sapi khutkuak sungah, sapi i nipi Sunday ah kikhawm nuam lo a, na paikhiat le bek nang Pasian i ciaptehna tuni-in ah ngah ding na hi ve. Mate, hih tak bang ci hiam cih leh, those who reject the mark of the beast. Tua mark of the beast, tua sapi ciaptehna a deih lo a, a nialte bekin ah Pasian ciaptehna ngah ding hi ci-in ah hih tak na gen ahi. Tua khit tak ciangin ah hih tak ah Mangmuhna lian 14 tang 12na bang na gen lai hiam cih leh, amaute in Jesu min hihna a ngahna uh thukham kepcingna tawh lakkhia ding uh hi ci. Tua manin ah Pasian i mi maw, Pasian i mi lo cih i theih nading pen hih tak ah Mangmuhna lian 12 tang 12 sung gen hi. Lai Siangtho sung banga gamta ding maw, thukham banga nungta ding maw ci hi ta hi ve. Mangmuhna pen Lai Siangtho sunga a tawpna hi a, conclusion hi a, tua takah ama i deihna khempeuh gen ahih manin ah, Mangmuhna sungah bang ci, Pasian lamah a pangte in ah thukham zuihna tawh Pasian tate, Pasian mite ahihna lak ding hi ci. Pasian in ah tuni-in ah Sabbath ni siangtho in na tan ding phawk in ci-in ah, tuni-in ah nang Sunday ni tua Pope ahi tua sapi i bawl Sunday ni ah na kikhop a, Jesu ci-a nisimin ah antang ah praise and worship nai 10 bang sa in ah thu ngaingai mah ta lecin Satan khutkuak sung om na hih manin ah Pasian ciaptehna pen ngah nawn lo ding hi mawk na hi ve. Tua manin ah tua Pasian ciaptehna ngahte in ah bang ci, thukham zuihna tawh amau, thukham zuihna i cih takte ah tua Sabbath ni ah Pasian biakpiakna le Pasian deihna banga thukham zuihna tawh amau pen Pasian mite ahihna pen tua banga hong lak ding hi. A tawpna a kisam penpen bang hiam cih leh, Satan in ah ama mite biakpiak nadingin ah Sunday bawl hi ta. Pasian in ah zong ama mite biakpiak nading leitung pian ma pek, mawhna a tun ma pekin ah Adam le Eva te tungah mihingte, mawhna nei lote ading, mi siangthote adingin a bawlsa hi Sabbath ni pen Jesu ahi ta. Tua manin ah a tawpna bangbang i gen zong pen a tawpna biakna hong hi ta hi ve. Cik ni a bia hi ta. Pasian mite hih lam pai ding, Satan mite hih lam pai ding. Tua nam nih bek hi ta ahih manin ah tuni-in ah Pasian i thukham sungah Sabbath ni siangtho na tan, Sabbath ni na tan kei leh tuni-in ah Pasian Jesu i ciaptehna na tal tungah ngah lo ding hi teh. Tuni-in ah Sunday ni pen bel tua dawimangpa sapi i bawl hi cih pen tuni-in ah siangtakah na tel kul, na tel kei leh pen bel nang pen dawimangpa ciaptehna sung om hi teh cih pen takah siangtakah kimu thei ahi hi. Efesa a lian 4 tang 30 sungah a gen mah bangin pianthak tak ciang Kha Siangtho in ah eite hong ciamteh hi cih i theihsa mah bangin eite piangthak khin ta, Kha Siangtho in ciamteh khin ta. Tuni-in ah gupna i ngah nading, Pasian tawh i kizop theih nadingin zong Pasian i ciaptehna kul a, nang pen Pasian biapa maw, ahih kei leh sapi biapa maw cih tawh hong paita ding hi. Sapi bia i cihte pen Sunday ni a a biate, tua pen dawimangpa Pope-te bawl hi-in ah, tua Pope-te in ah Sabbath ni pana hong khel ahi hi. RC-te khel ahi hi. Hihte pen Baptist-te khel hi lo, Presbyterian-te khel hi lo, tua AG-te khel hi lo, RC-te khel. Ahi hangin ah AG cih khawng, Baptist cih khawng tak ciangah pawl tuamtuamte in ah tua RC-te khel pen va zui cih pen bel tua bang amau nungzui mah hi mawk hi ve. I ut loh hangah amau nungzui ta. Tua manin ah tua a khelna uh zong bang hanga khel, amau politically power deih, Roman Empire in ah amau leitung bup uk nuam a, missionary-te hi ta leh, dawi biate le Christian-te khempeuh kigawmsak nuam a, amau uk nuam ahih manin ah biakna khat Roman Catholic ci-in ah hong bawl in ah, tua sungah dawi biaknate zong zang, tak ciangah Christian biakna zong zang, a tua khempeuh hih bangah hong hel gawp in ah, tua pen mi khempeuh i letkhan theih nading hong bawl, tua Sunday ni, ni biak ni pen Sabbath ni tawh hong khek a, mi tampi takte in tua pen nuam mahmah hi ve. Dawi biate nuam mahmah ta, bang ci leh ni biate tung nuam lo ta. Ahih manin ah tuni-in ah zong nang tua sung na pha leh pen Pasian i ciaptehna nang pha lo ding hi teh. The mark of the true worshipper of God na ngah theih nading pen kisam mahmah hi ci-in ah hi takah Ezekiel a lian 9 tang 4-na, tak ciang Ezekiel 20:12-na ci khawng, tak ciang Mangmuhna lian 7 tang 3-na sung khawng zong kimu thei hi. Tua manin ah tuni-in ah na nuntakna na khensat ding kisam ta hi. Hih Sunday i cih pen Baptist te bawl hi kei, AG te bawl hi kei, Presbyterian te bawl hi kei, tak ciangin ah Tuiphum te bawl hi kei, tak ciangin ah Seven Day te bawl hi lo hi. Hih pen Sunday biakpiakna cih pen RC te bawl hi. Tua RC ten AD 320 in ah hi ta Constantine te tua laitakah Roman Empire pana hong paikhia, tua dawi biate ni biate pana hong paikhia, out of the blue, a koi bang hong paikhia hiam, cika piangthak hiam cih hong thei lo. Tuate in ah nainganzi leitung bup uknopna le hih bang biakna khempeuh a uknopna tawh tua biakna Roman Catholic cih hong bawl a, tua Roman Catholic sungah mi khempeuh pen bel a biakpiak theih nadinga amau aana tawh hong uk hi lai ve. Tua aana tawh a uk uk pen bang hun pan bang hun hiam cih leh AD 538 panin ah AD 1798, tua sung tengah aana tawh amau nasia taka Pasian mite hong that mete, aana tawh amau i biakna, amau i thukham Sunday a kibiakpiak theih nading aana amau na hong sem. Ahi hangin ah tua pen mah hoihsa lo ahih manin ah Napoleon Bonaparte in ah hi taka galkap mangpipa hi Berthier a cihpa tua Pope man dingah hong sawl, tua teng pana amah hong dai, hong daih khit tak ciang tu-in ah hih kum 20 kum 30 sungah tua Pope pen in ah thu hong nei leuleu in ah gam khempeuh hong vak in ah tu-in amah i omna hi tua Vatican nangawn pen gam khat in ah aman hong bawl in ah tu-in ah thuneihna hong mah a paina khempeuh dawi biate sung pai ta leh, Muslim te sung pai ta leh, tak ciang Christian te sung, Israel te kiang pai ta leh thu nei a, Lai Siangtho sungah den ah a gen mah bangin ah ci tua gam sawmte cih pen bang leitunga leader khempeuh in ah hi taka Mangmuhna lian 17 tang 13-na sungah a gen mah bangin ah hih mi sawmte cih pen leitunga makai teng khempeuh in ah tua pa pen diksa aw, kilemna bawl thei ve, a thugente thupi ve ci-a mi khempeuh in ah ama thugen sang thei in ah ni khat ni tak ciang tua Protestant i ci Martin Luther hong paikhiatpih khempeuhte zong tu-in kum 10 sungah tampi tak pen tua Vatican Pope mah tawh kizom kik ta hi. Tu-in ah a kizom lo pawlkhat bek om ta. Tua manin ah hih ama i ni, ama i ni bawl Sunday ni a bia khempeuhte pen hong kilom kik ding a, ahi hangin ah tua thu thei a, a deih lo mate, Pasian i bawl Sabbath ni hi kei, Pasian i bawl biakpiak ni hi kei ci-a a theite pen hong taikhia ding a, tua hong taikhiat tak ciangin ah hih mipite in ah, tua sapi nungzuite in ah hih Pasian mite zong bawlsiatna pen khatvei hong tung kik ding hi cih pen Lai Siangtho sungah siangtak hong kigen a. Ahi hangin ah tuni-in ah tua sapi bawl Sunday ni biakpiakna na bawl leh nang pen sapi ciaptehna ngah hi teh. 666 i cih pen tua hi. 666 i cih pen tua Pope te i min. 666 i cih pen tua Saturday ni a bia lo, Sunday ni a biate pen Satan bawl biakpiak ni a bia hi a. Ahi hangin ah Pasian thukham tawh den a i gensa mah bangin ah Mangmuhna lian 14 tang 12-na a gen mah bangin amaute in Jesu min hihna a ngahna uh thukham kepcingna tawh lakkhia uh hi ci. Le Jesu min le Pa min pen taltang tungah ciaptehna i ngah theih nading cih pen hi Mangmuhna lian 14 tang 1-na sungah Tuuno le Pa min pen na tal tungah ciaptehna na ngahna pen bang hang hiam cih leh nang in ah Pasian thu le la, Pasian thukham na zuihna tawh, Sabbath ni na tanna tawh nang pen Pasian ciaptehna ngah hi teh cih pen Pasian in ah tuni-in ah nang hong theisak ahi hi. Tua manin tuni-in ah na nuntakna Pasian seal le dawimangpa seal ci om a, tua seal nihte ah nang koi seal deih zaw? Mate, siangtakin a theih kul hi. Lai Siangtho i cih pen a kimsa sitset a kibawl hi. Ahi hangin ah dawimangpa khemna tawh ahi lo lo ang RC, Roman Catholic te, ni biate, Pasian zong a thei lote in ah bata khat hong bawl in ah, aana a kum tampi sung, mate, kha 40 le kha 2 sung, kum 1260 sung pen aana amau i biakna hong piasak ahih manin mi tampi takte in zong tua hong zui uh a, tu dong ciang dong tua Sunday ni, tua dawi biate bawl, dawi biate biak ni mah tu-in ah mi tampi takte in kibia lai hi. Tua ni-a na paisuak leh tuni-in ah na kikhel lo a, tua ni mah a Jesu mah kici thei e na cihcih leh tu-in ah Satan ciaptehna, sapi ciaptehna ngah ding hi a. Ahi hang tuni-in ah Pasian cih bangbangin ah leitung pian pekin ah Adam le Eva mawhna a om ma pek a Pasian in ah mihingte adingin ah a piak ahi Sabbath ni piansaknate khit tak ciangin a bawl tawlngak ni, a siangthosak ni le a thupha piak ni pen mawhna kian ma pek a bawl hi a. Isaiah lian 66 tang 20 le tang 3-na gen mah bangin ah van thak le lei thak ah zong eite in ah tua Sabbath mah tang kik ding. Tua manin ah mi siangtho i cihte pen Sabbath tawh kisai hi. Bang hang hiam cih leh Adam le Eva te zong kibawlsak a, van thak le lei thak ah zong kibawlsak ding hi ci. Hih mawhna omna sungah Sunday om i cih pen bang, dawimangpa khemna sungah a kiom ahih manin ah tua Sunday i cih pen dawimangpa in ah a sapi tungah aana piakna tawh tua sapi in ah hong bawl ahih manin ah tuni-in ah na lungsim khensat in. Lai Siangtho hoih taka sim kik inla Pasian biakpiak ni mah na biak leh Pasian ciaptehna ngah ding hi teh. Tua manin tuni in ah i nuntakna kikhelna le na tel zawh kei le zong thu ngen in ah Pasian in ah bang ni-a amah hong biasak nuam hiam cih pen Lai Siangtho sungah siang taka om khin, ngaihsutsut ding zong kul lo a, theology khong zong kul lo a, Pasian a bawl khit sitset ahih manin tuni in ah Pasian bia kim a, Pasian thukham sungah om mah bangin ah, Lai Siangtho sungah om mah bangin ah Saturday ni biakpiak ni Pasian ciaptehna ngah theih nadingin ah Topa in ah na vekpi tungah thupha hong pia ciat ta hen. Amen.